بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzat de ehtaramor sáte tákiyóre Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakiyóre e mojmar maze camil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár 11 nombor doros Suratul Infitar ottún cúru. Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyóre intún kessú torjuma tahakik tofsir gorim buli aca gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. Sura ibar nam óilde Suratul Infitar. Infitar mani faronor mana. Arobi grammaror lehaze ayat, sura ibar cúru ayator maze infatarat aicce. Iba óilde al infitarottún. E munasabor lehaze sura ibar nam Suratul Infitar buli hoiyóre diya giyé. Foila ayator maze infatarat aicce tolla. Dusara nombor maze sura iba, ibar agor surar dormiyanor maze munasabot ki? Ibar agor sura óiye de Suratut Takwir. Ibar maze, sura ibar maze wukuye kiyamotor ahwalor zikir. Yani 12 wan waqiyator zikir goijje Allah taala. Só wan waqiyat foila fur woktor maze, yani kiyamotor cúru óibar agottún óibo de. Inor zikir goijje. Só wan kiyamotor agottú óibo foila fur bade. Ek nombor, zettór maze belore berai diya zaibo. Dui nombor, ar zettór maze tara foór sára ói zaibo goi. Tin nombor, zettór maze faárore solai diya zaibo. Mani faár nizor zagat no tákibo ar kayem no tákibo, uri uri zaibo goi. Ar zettór maze hamela uñth ókkol lawares guribo, girós sára. Ar zettór maze waháci januar ókkolore joma gorí diya zaibo. Só nomboror maze zettór maze doriyare kúla zaibo, yani borkai, borka zaibo. Iín óilde fur, foila fur bade óibo, kiyamot cúru óibar age. Ar só wan waqiya dusara fur bade, yani kiyamot cúru ói bade óibo. Iín ki? Zettór maze ruh ókkolore juçai dibo. Mani ki? Ruhre, janore hák loiyóre milai dibo. Otóba beggúnore ekkattá gora zaibo, hári ekkore. Dui nombor, zettór maze aiyame jahaliyotor maze zinda maiyafuain óile mottor, ítarare zinda dofon gorí félaiye de. Ítara zinda dofon gora giyé de. Maiyafuain, maiyafua íbattú fusár gorí, fusár gora zaibo. Íbare hon jurumor maze kotol gora giyé de yián. Tin nomboror maze zettót amalnama foilai dibo, foilai diya zaibo. Sair nomboror maze zettór maze asmanor Asmanoré tulí felaibóu, asman yían notákibou ar, yade yían uottú asé, yían notákibou. Fañs nomboror mazé dudu koré, zettór mazé dudu koré, aró bórka zaibou, muúntu aró gorom gorá zaibou. Só nomboror mazé ar zettót jonnotoré dáhe gorá zaibou. Iín kúlasa 12wán wakeát, sówan foóila fúr baade kiyamot cúru óibar age, ar sówan dusára fúr baade kiyamot kayem ónor baade aibóu. Iínor boyan goijjé, okúye kiyamotor ahwalor boyan goijjé, é thaimot ki ki óibo de yían. Súra ibár mazé Allah taala wokúye kiyamotor, kiyamot wake óibo de yíanor baás ahwalor zikir goijjé. Baás ahwalor zikir goijjé. Uoror Súrotut Takwiror mazé notija dahái no de, faisala funai no de. Ére alimat nafsun, en hoiyóre ma ahdarat. Foitto nofs, foitto zone zanibóu, ziín íba loiyóre aiccé. En hoiyé dé. Ére keñ goillé fáisala hondilla óibo dé, bodkaror fáisala hondilla óibo, nekkaror fáisala hondilla óibo, ói fáisala fúnai no dé, mani notijar mazé no foóñse. Foóñsai no dé, notija neelai no dé. E súra ibár mazé, Súratul Infitar mazé ekebare notija neelai diyé. Ére foóila fúr baade tinnán wakeyator zikir goijjé, zettór mazé asman fári zaibói goi, ar zettór mazé tara zóri foribóu, ar zettór mazé tamam doriya iín báibou. Keén óibo dé doriya iín, iín beggún ek ói zaibói goi. Ek óiyoré bái, nuna faní asé dé ar miçá faní asé dé, iín beggún mili zaibói goi, mili baade báibou. Te báiyoré fisótti zaiyoré iín baade éçe uin bórkai diya zaibóu, yárfore iín gorom gorá zaibóu, faní iínoré zomine há felibóu, zominor mazé ar faní no táibou. Beggún ek gorí felaibóu. E tinnán wakiyat iín foóila fúr oktor mazé, kiyamot cúru óibar agottú. Arekkán wakiya boyan goijjé éçe, yían óiye dé dusára fúr oktot, yáni kiyamot cúru ónor baade. Yían óiye dé ar zettór mazé kobororé uldhai diya zaibóu. Mani iíntun muruda ókkol neeliyóre tíaibóu. Uoror gún giya meçiré, uoror meçi nise, nisor gún uore endilla gorí felibóu. Te oktor mazé foitto maincé nizor amaloré zanibóu, zani faribóu. Ziín íba foóila di feçáiye, agottú di feçáiye, ar baade di feçáiye, agottú di feçáiye ziín ó zani faribóu, baade di feçáiye ziín ó zani faribóu. Te súra ibár mazé insáfor din, dinor fáisala, kiyamotor dinor fáisala fúnai diyé ekkebare. Hondilla fúnai diyé dé, becók nekkar manúic jonnotor mazé óibou, ar bodkar manúic dudukor mazé, jahannamor mazé óibou. En hoiyóre ekkuare fáisala fúnai di felaiyé. Zeçé e insáfor din, ze manúic jahannamor mazé zaibóu, bodkar manúic jahannamor mazé óibou, hámica éçe tákibou, ítara honó tin ítararé neela no zaibóu. Tóile buzá zar din kuffar ólor hotá. Insáfor din, insáf óibou dé din, tamam ekteyar Allar óibou. E din honíkka honíkkalla bóli honó cizor malik no óibou. Iín eçé solodde duniyar mazé, eçé no solibóu. Kiyamotor din sual óibou, Allah sual goríbou, "Limanil mulkul yaum?" Aziya har hókumot? En hoilé beggún hañfibóu. Honíkkattú juab dibálla himmot no óibou. Toi Allah nize juab dibou, "Lillahil wahidil qahhar." Uggúa galib Allar hókumot. Bana Allar hókumot solibóu dé eçé. Jaza dibou dé dinor malik íba. Kiyamotor dinor malik. Ehón aiyé onora eçé uggúa infitar mani faron, min babi infialottún, Intisar mani óilde zoron. Cíñça cíñtte óizon goi, min babe iftialottún, tafjir, jari gorón, min babe tofilottún. Bu'thira, ulot fulot gorí don, kobororé uldhai don, nisor meçi uore loi anon. Eçé areggúa lofzó aiccé korim. Korim hoóde endila boro sóki, zibár bokcís, zibár diya, diyar sílsila honótte hótom ói no zagói. Yárfor aiyó tofsiror uzu. إذا السماء انفطرت. Zettót mazé asman fáçi zaibói. وإذا الكواكب انتثرت. Ar zettót mazé tara ókkol zori foribó. وإذا البحار فجرت. Ar zettót mazé tamam doriya ókkol bái foribó, báibo, miliyóre beggún ekkán ói baade báibo. E tinnán óibo de foóila fúr baade kiyamot cúru óibar age. Tofsire Ruhul Maanir mazé وإذا البحار فجرت or babotor mazé likké de, óde zettót mazé tamam doriya miçá ar nunca ín beggún ekkattá ói zaibói goi. Toi zomine e beggúnor faníre hái felibó. Ar zominor uore zorra borabor uddá faní no tákibo. E tiníyan foóila fúr baade kiyamot cúru ónor age óibo. Ar ekkán óiye de, وإذا القبور بعثرت. Ar zettót mazé kobororé uldhai diya zaibo. Murda ókkol zinda óiyoré baáre neeli aibó. Yián óibo de dusára fúr baade, yáni kiyamot kayem ónor baade. Toi yá sairgúa jumla óiye de ín jumla corot. Jaza óiye de, علمت نفس ما قدمت وأخرت. Yián jaza. Foittó zone zanibó, ziín íba age di feçáiye ar ziín fice eriyóre aiccé. Mani ze bála ya bura amol moutor agottú goijjé, ya ze bura torika fice rakíyore aiccé. Ziínor sówab adde azabor sílsila íba moronor baade yó jari tákibo. Endilla yó ói faribó ya, ze amol foóila cúru umoror mazé goijjé ar ze amol ahér umoror mazé goijjé, mani juwanir mazé goijjé foóilagún, baadorgún, yárfore ikká asé de ahéri thaimor mazé goijjé ya, ahéri umoror mazé. Íba izar juwab. علمت نفس ما قدمت وأخرت. E jumla íba. Yáni hár nek adde bod, nekkar adde bodkar maincé zani faribó, zanibó, ziín íbaye etaat goijjé, ziín íba bála bála amal ókkol goijjé, ín dekíbo, bura amol goillé notija bura óibo, bála amol goillé notija bála óibo. Ar ze ham íbaye cúçiyóre eri di aiccé, endilla ói faribó. Ma qaddamottún baáz kiyé formadde, sadakat ókkol murad, ma akharatottún miras murad, baáz kiyé en hoiyé. Tóile húlasa, ziín bála amal ókkol hádis córifor mazé aiccé, ze honikka ekkán bála amol goríyoré, الدال على الخير كفاعله. Endilla oinno rowayotor mazé aiccé, bála ham goríyoré cúru gorí diyoré giyé, íba gorí donor zoriya zedún manúic e yíanor uore amol gorér, otóba elóm forai giyé, alem ulamaye keram, zendilla ar dawot der, toblig din foóñsar, íba ar ekzonor foóñsar, íba ar ekzonor foóñsar, bála ham ekkán cúru gorí di giyé, kintu zedún maincé ín gorér, beggúnor sóab uba koborot zailé faribó. Honikka bura ham ekkán cúru gorí di giyé goi. Óine ze, endilla bura amol ekkán, bura ham ekkán cúru gorí di giyé goi, íba zonor foriyó manúic burai, yíanor mazé manúic ódode burai mazé asé, burai ín gorát asé, en ódde óile ódode, óde ubar hañsé ki, bála amol goillé bála foóñsibó, zodi burai ham ekkán cúru gorí di giyé goi de óile, ódode tuáñr eçe burai zaibó. Burai foóñsibó. 6 nombor ayator uzu héyal goró. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ai insán, hon cize tuáñre Orobor muamalar mazé duha diyé, ze Rob bicí koromwala. Enottún sowal, sowalottú moksód óiye de goirot delon. Allah taala insánor théngor nok óite matár sul foijjonto Allar ni'mot ókkolor mazé sórapa dufaiya insán. E ni'mot ókkolor muktada accíl de, inor cúkuriya adai goron, endilla no gorí yar uldha aró nacúkuri gorédde, yián óiye de duka. Eçé بربك الكريم. Enor mazé ya ek to óiye de Rob, Allah banaiyé no accíl de íntun ainné, Adomottú wujudor mazé ainné. Yar fore dure deri no de, abar ó de Allaye faler, Allah faloiya. Yar fore abar Allah mari, abar zinda goréya. Yar fore Robor ekkán sifot ainné, enor mazé Korim. E yián aníyore e gairotor kafiyotor mazé aró edafa goríbolla buli yián ainné de. Zibá Malik ar Maula, sáte sáte Rohim ar Cofik ó. En ódde óile eto boro azim ehsán Allaye goijjé insánore. Etebare íbar etaat, íbar bondogi, íbar formanbordari ena goron accíl. Yar uldha aró naformani gorédde. E yián óiye de duka háiye de ítara. Duka hádde. Allah formadde kiyólla duka hór. يا أيها الإنسان, íntun hétab óiye de munkirine baas. Mari baade abar zinda goríbo de. E yiánore inkar goré de, e ítarare hétab. ما غرك بربك الكريم. Hon cize tuáñre nizor Orobor muamala mazé duha diyé, zibá bicí koromwala, yahá tok ke tuñí nizor faraidore doye gorí diyó, borbad gorí diyó, halake tuáñr Rob do bicí koromwala. Ennor mazé ya hórf nida, yárfore al-insan íba muarrab billam, íba óilde munada ya. Ére zibá ya ayyuhal, há asé, há to hórfe tombiya. Ayyu íba nizor mabaador isim muarrab billamor dormiyanor mazé fosololla estemal ódde. Tóile al-insan munada, íntun haré hétab, yíanor mazé muktalif akwal. Ek nombor koul óilde íntu murad kafer, kiyólla ítara kiyamotor munkir, baasor munkir. Mori baade abar zinda goríbo de Allah, yíanor munkir, ótolla. Dui nombor óilde Ata rahmatullah alaihi formadde, ayat íba Walid bin Mugirar hókkor mazé nazil óiye de. Tesara nomboror mazé Kalbi ar Mukatil rahmatullah alaihi formadde, hóde íba Ibnul Asad kaferor hókkor mazé nazil óiye de. Zibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamor gustakhi goijjé, mogor yár foreyó Allah taala duniyar mazé íbaré sáza no de, ziyánor uore íba aró muúmikká age bori aiccé. Ótolla buli Allah taala, e ottór mazé Allah taala ayat íba nazil goijjé. Oinno mufassirine kerame formadde, hóde ennontun al-insan, ennontun hóde kafer ar gunágar mumin ókkol beggún cámil ére. Ín hétab óiye de beggún, hár ek kuffar ar gunágar mumin. Mumin zettót ekkán guná goré, yár fore firi no aiyé, toi guiya íbar hál óiye de sáza de jaza. Naformani goille sáza dibo de Allah taala. Kiyamotor mazé hóde yíanoré no mane de índila. Índila ór ar sázar andicá íbar dilor mazé nái de índila ór. Étella íntun firi aibálla buliyóre, naformanittún firi aibálla, iman kobul goríbálla, formandari, Allar etaat gorí, Allar de Rosulor etaat goríyóre, zindigi goríbálla buliyóre, Allah taala ennontun ítarare tonbiya gorí diyé de, húciyari gorí diyé de. Ere ma garraka mazé ma istifhamiya, garra yagarru min babi nasara yansuru, madir wahid muzakkar gaib. Behekon, dúkar mazé rakón, gafel gorón. Bi rabbikal karim, ba horfe jar, ba mana an. Ba íba anor manar mazé, an rabbikal karim. Rabbika mudaf, mudaf ilai, miliyóre mousuf, al karim sifata. Bi rabbikal karim, nizor Robor muamalar mazé zibá beci korom wala. Tóile ennontun beci izzot wala, mohólukor uore ehsán adde korom wala, musolsol lagatar nemot ókkol doiya, nemot ókkolor mazé rakóiya wala. Ere zibá korim asé, íba wahade muzakkar sifote mushabba. Sigaye wahade muzakkar, sifote mushabba, beci korom wala, nehayat korom wala. Ai insán, tuáñre hon cize nizor Robor muamalar mazé duha diye, duhar mazé raikké zibá beci nehayat korom wala. Allar sifote karimi. Allah taala ennor mazé sifote karimore kiyólla boyan formaiye? Allah taala sifote korimore boyan formai, Allah hoibolla saádde, insán ókkolore dekó, ziínor tuáñra mustahek no, yar fore yó Allah di. Íbare korim buli hoó, mustahek no ói baade uddá de de íbare. Allah taala tuáñrar amal ókkolor uore toratori muakhada no goille yó, toratori azab no dile yó, tuáñra raitor andáror mazé guná goró, luwaiyóre guná goró, lekin no deké fán gorí guná goró maincé. Lekin Allah taala nizor rahámot loiyóre cupai raké. Yar fore tuáñra dúhar mazé aigiyó goi de. Zodi insán dúhat fori zagói de óile, naformani goré de óile, dúhat fori baade Allar kessú no óibo. Ó doóde zar gunári tattún óibo de. Formandari goille yó zar laf tattú óibo de. Allama Alusi rahmatullah alaihi korimor fañssán maána likké. Ek nombor, الذي يعطي بدون الاستحقاق. Korim hoóde ubare, zibáye ubare yó de, zibá hókdar no, gairi mustahek, mustahekore yó doiyawalare korim buli hoó. Dui nombor, الذي يعطي بدون المن والفضل. Korim hoóde ubare zibáye de, yar fore abar kúñça no de. Zendilla niki añárar eçe hoó, ezzone ar zonore kessú diyóre, tottú yad asé né, añí toré diyí de ótolla tui endilla ói faijjós de. En hoiyóre zibá kúñça de ya. Korim hoóde ubare zibá de de abar kúñça no de. Nombor tin, الذي يتفضل علينا فوق ما نتمنى به. Zedúnor maincé towakku goré, acá goré, yát ibáre baráiyore, baráiyore de de, ibáre korim buli hoó. Sair nombor, الذي يتفضل علينا بدون مسألة ولا وسيلة. Zibáye honó mosala de, honó wosila sára de, ibáre korim buli hoó. Fañs nombor, الذي يتفضل علينا ولا يخاف نفاد ما عنده. Íbaye atá goré, atá gorí, atá goré de, ar íbattú nizor házanar mazé homibó de yíanor honó hóuf no, hádca no, no home. Homibó de yíanor hóuf no. Allah taala añáráre Allar cáne korimittún estefada hásil goríbar toufik ata formok. Amin ya rabbal alamin. Yar fore onora gom gorí kéyal goró, aró ummikká zai. Hádis córifor mazé aiccé, agor honó maincé gunar erada goijjé, yar fore guná no goré, en óile íbar guná leká no za. Zetukkún foijjonto íba guná no goré. Agor honó uggúa maincé nekir erada goijjé, erada gorí baade laine saine neki gorá no goré, yar fore yó neki ekkán leká za. Tóile Allah taala ennár mazé kanune adol, adolottún bare boçíyore kanune korom loiyóre ham loiyé wa. Óine ze, kiyólla adol accíl de, zendilla guná no lekér, niyot gorí no goré de tolla, endilla neki yó niyot gorí no goillé no lekón accíl. Lekin neki leká zar. Ar uggwá ruwaiyotor mazé aiccé de, manúic ókkole guná ekkán goillé ekkán leké, lekin neki ekkán goillé doccán leké. Neki ekkán goillé doccán leké, zendilla, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ze maincé ekkán bálai loi aibó, ekkán neki goríbar 10cán sowab dibó. Tóile ekor bodola 10, guná óile ekkán goille ekkán lekíbo de. Ennor mazé yó Allah taala kanune adolottí boçíyore, kanune korom loiyóre ham loiyé. Adol accíl de zendilla guná ekkán goille ekkán leker, endilla neki ekkán goille ekkán lekon accíl de. Lekin Allah ennor mazé neki ekkán goille 10cán sowab leker. Tóile ennor mazé Allaye kanune korom loiyóre ham loiyé, adolottí bare boçíyore. Yar fore tesara uggwá rowayotor mazé aiccé de, agor zodi baf mori zagói honíkkiyór, yar fore fuaye zena goré, zena gorí baade Allar hañsé zodi hoó, "Ó Allah, añár e guná iín añár baforé de," en goilé Allaye no de. Lekin agor zodi fuaye bála amol goré, baf mori giyé goi, fuaye bála amol gorí, yar fore Allaré hoó de, "Ó Allah, añár e sowab iín añár baforé de," en goilé Allaye de. Isale azab no, bolke isale sowab ó de. Ennor mazé Allah taala kanune adolottún boçíyore, kanune korom loiyóre ham loiyé. Allah hondilla Rahim, Shafiq. Yar fore yó insán dú hát foriyóre naformanit lagi zagói. Allah Rabbul Alamin aññí ar onora foittó uggwá báiyoré, foittó ekzonoré Allar naformani eri di formandarir uzu aibálla dú hát no foriyóre Allar neemot ókkolor cúkuriya adai goríballa Allah beggúnoré toufik enayat formok. 7 nombor ayator uzu kéyal goró. 7 nombor ayatot tulí diyóre Allah taalaye munkirinore hétab gorér. Hétab gorér de hondilla, الذي خلقك فسواك فعدلك. Ze tuáñre banaiyé, yar fore tuáñr aadare dorosto goijjé, borabor goijjé, yar fore tuáñre etedalor uore banaiyé. E Allah, íbar koromore dekó. Íbaye tuáñre banaiyé de yían ehsán formaiyé. Yar fore abar borabor gorí banaiyé, bec kom no goré. Etedalor uore banaiyé, azim, ehsane azim formaiyé Allah taala. Allah taala banaiyé, borabor gorí banaiyé, etedalor uore banaiyé, iín ehsane azim. Allah formaiyé de añárar uore. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, zettót mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ayat ibáre foijjé, formaiyé de, غره جهله, íbar jahalote íbare dúkar mazé raikké, dúka diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur koul, غره حمقه, yáni íbar hémakot, bekufiye íbare dúkar mazé raikké. Koule Hasan rahmatullah alaih, غره شيطانه, yáni Íbare cóitane íbare dúhar mazé dháille. Kaule Fudail rahmatullah alai. Tañír koul óiye de agor añáre zodi hétab gora zaito, toi añí hoitám de, tuáñr sóttarir lotkaiya pordaye añáre galir mazé raikké. En hoitám. Koule Yahya bin Muaz rahmatullah alai, tañí formadde, agor añáre hétab óito toi añí hoitám de, añáre tor guzista ar háliya ehsanat, e íine gofolotor mazé raikké, hóde en hoitám. Fasawwaka. Yáni tuñí munaseb tor sóhi salem adawala banaiyó. Ekkán lamba ekkán baçí no goró, índila goittó buli, borabor no goittó buli, musibot ói zaitó goi. Fa'adalak. Yáni tuñí mutanasibul a'da banaiyó. Eçé bec kom no goró. Índila no banaiyó, duniya hátor mazé ekkán hát bicí lamba, ar ekkán baçí. Otóba uggúa suk bicí boro, ar uggúa cóñço, índila no bano. Otóba bas ada dóla ar bas ada hala, índila manúic nái duniyar mazé. Ranga óile ranga, hala óile hala. Áttan ranga, tengun hala, mukkán dóla, gagan hala, índila no goré. Eddoilla banaiyé. Yárfore etedal dor uore banaiyé de. Tuñí uzu tíyaiyóre solo. Januar ókkolor dóilla zúkiyóre no. Tóile añáráre Allah taala uzu tíyaiyóre soloiya índila banaiyé. Goru moóicor dóilla niúri niúri hímmikka ói ói zúkai zúkai sola foré de índila gorí no banawa. في أي صورة ما شاء ركبك. 8 nombor ayat. Ze súrotor mazé saá tuáñre tortib diyé. Eçé zibá ma asé íba taakid olla ya zaid. Yáni ze súrotor mazé íbar mociyote saiyé, tuáñre hason, kobih, toul adde kosoror muktalif súrotor mazé milai diyé. Eén mani cúndor óile cúndor, eçé abbar na cúndor no bana. Hala óile hala, eçé abbar ranga miyal no de. Bissíri ói zagói fán. Lamba óile lamba, hoddúr lamba, át ekkán lamba, arekkán baçí, índila no bana. Baçí óile baçí, eçé oñl uggúa bicí lamba, índila no bana. E jumla ibá makobolor uore matuf no. Zendila makobolor jumla matuf accíl. Kiyólla ibá adalakor boyan. Ótolla. Adalak asé de íbar boyan ótolla. Ar jar mojrur taalluk óilde rakkabat loiyóre. Tóile yárfore 9 nombor ayat óiye de, كلا بل تكذبون بالدين. Hargiz honótte no. Bolke tuáñra joza ar sázare jutlor, inkar gorór. Eçé zibá kolla asé íba rida Allah buli óriya. ridalla buli aiccé de. كلا بل تكذبون بالدين. Zútladde itará ín hargis no. Ende mone hoó de endilla fára gale hoilé ham no óibo. Kiyamotor inkar gorédde, baásor inkar gorédde ín hargis no. Kiyamot hámaka aibó, yekini toror uore. Kiyamot aibó de yían yekini. Mori baade abar zinda goríbo de yían yekini. Ar din ibá asól mazé jaza otóba din Islam. Motolob óibo de, tuáñra sówab adde ekabor tosdik no gorór. Zútladde yíanor. Zútladde ki? Sówab adde ekabor tosdik no gorédde yían. 15 nombor ayat. وإن عليكم لحافظين. Allah formadde, ar hámaka tuáñrar uore yad rakóiya wala fírista mukorror asé, hefazot goróiya. Al-hafizin, malaika. Ziín tuáñrar amal ar akwalore yad rakóiya wala, hefazot rakóiya wala, mani ín lekí rakér. Ín hañzi no faribó. كراما كاتبين. Muazzaz lekóiya wala mukorror asé. Muazzaz lekóiya wala fírista mukorror asé. Tóile íba zibá sówab lekíbo íba den dáhottú óibo, den hañdor é dáhottú, guná lekíbo de íba bam dáhottú óibo. Yáni tuáñra jazare zútladde, zútlaiyóre hári no faribá. Kateb lekóiya fírista tuáñrar amalore lekér. Táke tuáñrare bodola diya zaibolla. Bála goillé bála, bura goillé bura. Bála goillé bála bodola dibo, bura goillé bura bodola dibo. 12 nombor ayat. وإن عليكم لحافظين, íba 10 nombor ayat. 15 nombor hoó giyé bála bottún. 12 nombor ayat óiye de, يعلمون ما تفعلون. Ze fíristaye tuáñrar foitto afaalore zane, ziín tuáñra gorór ín beggúnore zane. Bana zane de no. Ín lekíyo raikké, hefazot goríyore. Lekí raké. Tuáñrar amalor honó ciz ítarattún gúijja otóba luwaiya no. Eçé lekóiya walar azmotore zikir formaiyóre Allah taala jazar azmotore zahér goijjé de. Iín Allar éçe azim umuror bútottún. E ayat ibár mazé muttokin ókkolore lutfo koromor torof mata zar, mujrimin ókkolore enzar, dhor laga, dhor lagar. Kowle Fudail rahmatullah alai, zettót mazé Fudail rahmatullah alai ayat ibá foitto, toi formaito de, gafilin ókkolor uore, gofolotot fori sak bori asé de, dinottí dur ói asé de, Allar hókum no maniyóre soledde wa, no manedde, hóde ítaralla ibáttí bare bicí cíddot wala honó ayat nái. Sokto goríyóre hoiyé de. En hoitó. Yárfore 13 nomboror mazé nek manúic ókkolor anjamoré boyan formaiye Allah. إن الأبرار لفي نعيم. Nekkar manúic jonnotor niyamot ókkolor mazé óibo. Abrar ottún muminin murad. 14 nombor ayator mazé bura manúic ókkolor anjamoré boyan formaiye Allah. وإن الفجار لفي جحيم. Ar bodkar manúic becók hámaka dudukor mazé óibo, jahannamor mazé óibo. Ennontu fujjarottún fasek murad no, bolke fujjarottún kafer murad. Dolil óiye de 15 nombor ayat. وما هم عنها بغائبين. Ar ítara íntun, dere jahannamot dibo, íntun baáire no óibo. Ar no nelibo, mani neli no faribo ítara íntun. Ítara jahannamot dahel óibo, yar fore honótte ítara íntun nela no zaibo. Neloiya wala no óibo ítara. Khulud finnar. Ín kuffar ókkolólla buli óre de. Fasek ókkolólla no. Zendilla niki Allah taala formaiye, وما هم بمخرجين منها. Sura Maida 31 nombor ayat. Yar fore وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. 16 nombor ayat galeban. Ki tuñí, tuáñttú kessú hóbor asé né? Ó ruze jaza hondilla de yían, bodola dibo de yían hondilla de yían, tuñí zano né? Yar fore kiyamotor azmotor cánore, azmote cánore zikir goríyore Allah formaiye de, وما أدراك ما يوم الدين. Yar fore tuáñttún, tuñí ki zano né? Ruze jaza hondilla de yían, kiyamotor din, bodola dibo de din yían hondilla de yían tuñí zano né? Ki tuáñttú kessú hóbor asé né? Takid ar ciddot hólnak, hólnakore boyan goríballa buliyore dubara abbar Allah formaiye de. Yar muúntun ayator mazé Allah taala kiyamotor wazahat formaiye. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Yián endilla din de, zeçé honó maincór, honó maincólla, honó maincé oinno honó maincólla, honó maincór nofálla kessú ham nosolibó, kessú gorí nofaribó. Yián endilla din óibo, ze dinor mazé honíkka honíkkalla kessú gorí nofaribó. Edin tamam tor hókumot Allar óibo, hális Allar óibo. Mane ze ayat ibáttu kiyamotor wazahat formaiye, kiyamot din no honíkka, dusára honíkkar torfóttun nofá foóñsai faribó, no honó takot óibo, honíkka honíkkalla no honó takot óibo. Nofáye foóñsai nofaribó, honíkka honíkkalla cóktiyo noóibo, boló noóibo, zeçé zendilla niki duniyar mazé ebbái ar ebbáir boló, fua bafolla boló, ín eçé noháçibo. Eçé ek bái ar ek báire modot goré, bafe fuare modot goré, eçé no faribó. Bái báiyolla nofá no bonibó eçé. Cófaator ezin Allah zaré de, ejazot de, te faribó de goríyore. Kiyamot ó din, ze din honó manúic oinno dusárar honókiyór hamor mazé zorra borabor aái no faribó. Ar e din muamalat háles Allar hátor mazé óibo, honíkkar ektiyar no solibó. Há, Allah zaré ejazot de, íba cófaric gorí faribó de. Ennóntu yián no buijjó de ki, kiyamotor dinor eçé cófaric gorí no faribó ni, cófaat no óibo ni ki, yián no buijjó. Cófaator mamala alok. Zati tor uore insán honíkkaye dusára, honíkka, dusára honíkkar hamor mazé no aibó de. Zati tor uore. Zaré Allah ejazot dibó, íba cófaric gorí faribó. Ar íbar babote hoi faribó. Allah taala añára beggúnoré bála bála amal ókkol goríbolla, bura amal ókkolottún basi tákibolla toufik enayet formok. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.